Nā, hei āpiti atu ki ngā raru nui kua pā ki ngā hapori, kua kati ngā tatau o te Kura Kaupapa Māori o Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha. I kōrero tahi a Te Okiwa McLean me te tumuaki o te kura i te rarunga o āna ākonga e whakarite nei mō ngā whakamātautau NCEA hei whakaoti i te tau. Anei tana pūrongo. Nā Rūwhenua ko Mōniania, nāna i kati ai tēnei kura ki Ōtautahi. Ko tēnei te wā me noho ā-whānau, me piri tahi, hoi anō ka aukati te kura i tēnei rangi tonu. Koinei hoki te rā e hīmata ake ai ngā whakamātautau ā-waho ma ngā kura tuarua huri i te motu, hei tā te tumuaki nō ana tauira te waimarie. Kāore ā mātou nei ākonga e whai ana i tētahi whakamātautau i tēnei rā, hoi anō kei te pai tērā, ā, engari kua rite rātou ki te whai haere i ngā whakamātautau e heke mai ana. Āpiti atu ki tēnā, i whakatuwheratia ngā tatau o te whakapūmautanga hei nōhanga mō te huna i oreoretia e Ruaimoko. I noho tō mātou nei whare he āhuru mōwai mō mātou, ā, Ko ētahi o ngā whānau i whakarere atu ki, ki ngā maunga, ki ngā pou maunga o Te Iringa o Kahukura, ētahi i whakawhiti atu ki te tai hauāuru o te, o te, o Ōtautahi nei, engari, āe, kua tae mai te rongo kua ora te katoa o te kura. Ka mutu i whakaritea kia haere ngā tauira ki te moana o Peketā i waho atu o Kaikoura, ki reira noho hōpuni ai. Āpōpō kē tērā kaupapa, engari i runga anō i ngā āhuatanga kua puta, ā, tē taea mātou te haere, ā, ka noho mātou tonu ki Ōtautahi nei. Hei tā te tumuaki, hei āpōpō tuwhera anō ai ngā tatau o te kura, ki reira haere tonu ai ngā mahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.